befundisi abakhona phakathi kwethu bawumvangeli ndibulise mama Mongamelikazi mama uVice mama Nondyebo sibangameni kaloku mama ndibulise otata ndibulise omama ndibulise ikhaya likamama uSomni ngelihle igama lomfeli wami uYesu Kristu amen amen mama uMongamelikazi ndiphethe apha impahla idyasi yegorha i-overall yegorha eliwe lisemfazweni mama uMongamelikazi i-overall lena kamama uNoxolo Somni obe kwi-society yaselukhanyisweni umama uSomni ngokwase lumanyanweni izinto zakhe zonke ziphelele ebezenza zonke imfanelo zakhe njengomama sisuka ku convention ungekudalanga umama uSomni uyirhumele lebhaki mama mama uMongamelikazi umama uSomni ungumama uphelele walenkonzo sizisa kuwe ke le overall yakhe into bana usixhomele yona izono ziyahlanjwa kodwa ndiyanibona nide nitsho kodwa ke ngenxa ye-COVID mhlawumbi singayivumela loo nyoba tata umongameli sijike nje apha egeyithini siqhayise ngezi mpahla zikamama uSomni okugqibela asizuya kude tata ukujika nje apha egeyithini siziphakamisile ezi mpahla kuba siyagqibelisa uba nenkonzo efana nale ndiyacela bomama singajikanga kude nje sithi nje apha egeyithini siphethe ezi mpahla usikhokhele mama uVice ne-ofisi yakho nala flag yalapha esekethini ke sibonise nabahlali umama uSomni xa ivuka apha ekuseni icawe enxibe ezi mpahla ebehamba nabantu abanjani izono ziyahlanjwa ngelokazi izono ziyahlanjwa
Hip!